Nongkrong arong along ta Karbi Sengkan Kimi katalon dunji aphan kachesik. Hamren rongsopi keparlo ward kethom arlo Nongkrong Sing Ingti arong along ta Karbi Sengkan Kimi katalon dunji aphan kachesik dun. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi keparlo ward kethom Nongkrong Sing Ingti arong along ta aningkanvang ason pining lethot ta Karbi Sengkan Kimi aphan chesikpon. Rong asar pen nangkapachinidun ke pining pen ningkan sirkep lo pusi nangpachinidun. Lapen aningkanvang ta Karbi Anglong Autonomous Council pen akerap ave puta nangpachini seta nelitum ke Thangthang achiklo lakha isi arni lote ili Karbi Sengkan Kimi lo pu chinisi talon bomlo. Lapen talon pon bomlang pusi nangpachinidun. Bimol Bey report, Public News 24x7, Karbi Anglong. Pini dak Nongkrong Hamren Town ward nong 3 keparlo dak Nongkrong havar along jasemet Karbi Ningkan Kimi katalonji aphan chesik chedang bomlo. Pining pen pardun ron ningkan sirkep keplenglo. Lasi pini angbong la klimsomar atum pen khela dula pen chenglok kaprek kaprek asai angdeng sitame dengponji, kakhela ason amung do-an sitame, lapen penap abangke itum lottery sitame khela ponji, lapen ako penap aningve abangke lutun aju aphan abangke itum West Karbi Anglong along kachethang klong alunsepo alunsepi banghini aphan kepha do. Lasi alangtum sitame mesen met pen nangchetong-unji alam do ladak. Lasi nelitum kadokave ladak rong isi pen pu chingvai linsar pen kemesen pen kepachunji aphan nelitum chesik chedanglo. Lapen te ako arnam arni along sitame dak hai kachohang pini non lomso pen itum sekar kli asai tame dengponji, lapen penap lote rat ameipi ta doji, lapen laso rat ameipi along alohi kachophapon, Karbi Lammet Amei atiri alangliphan sitame chophapon, president hai, lapen ke ako Ronghang Rongbong Rong Arak Karbi Recho alangli Longsing Ronghang aphan sitame chophapon do. Lasi laso amei along kadokave itum la Nongkrong havar along do-an ariso yang lapen aklimangpha sarpi sarpo do-an lapen dak tebok terai jirpi lapen jirpo do-an kachesong along anokbe anokbepi do-an sitame ladak laso hongklam along kevang pen nangcherap nangchetunji aphan nelitum ahin pen ladak rong ahin pen nelitum aphan chuni, nangtum aphan choningri ponlo. Nang ta klem bomlo, council la kethe kerim aphan ta pha phalo rokomlo. Neli ta pining pen aphrang ke cherapdun la asai, kaprek kaprek asai angdeng dopik masi otdundedet titi. Lasi pining an abangke neli ahin pen sitame thedung mesen arpu si enonlo lapen ladak kapachunji aphan neli ahin pen sitame ning aklong masi bor-ilo. Lapen council pen abangke la sorkar kachiri atum pen abangke ladak ke 1 toka ta avelo. Muthe ladak rong isi kachirung kachirek pen chenglok, sai katiki along pu social work keklem pen chenglok, lapen adontin monit aphai pen laso kachirung laso ahisap pensi laso amei abangke penap ardi dojit pen kapachunji aphan chesik chedanglo. To. Lasi Karbi Ningkan Kimi pu. Non neli ke than-o thekthe, ta Karbi Ningkan Kimi pu nelitum kebipon. Laso pining pen an ningkan sirkep lo. Lasi Karbi Ningkan Kimi pu, lasi, laso kebipon adim ke. Ilitum abangke aningkan angbong along achiklo ke hisap ta. Ilitum ke arkoi ji pijuji, anke chengpo Thangthang. Thangthang chengpo anke Thangthang, Thalepo, Jangmipo, Aru, Vosik, Jakhong, Paipai, Chiti, Phre, Phaikuni, Mationg, Arkoi. Lasi aro Thangthang cheng thulepo, lason pena, la masi nelitum abangke ahoklo, Karbi Sengkan Kimi ke, nelitum ke la non abang helo, pusi nelitum rong pen ta, kadokave mekar methur pen ta chingvai pensi nelitum bipon bomlo, lasi pining abang ke ahoklo, ardi dojit pen bipon nang pu chingvai chekroi pensi, nelitum biponlo pini abang penang an angdeng chengponpo, penap abangke Ningkan Kimi, ningkan kechenglo penap abangke program pilo, lapu-an chotlo jo. Accha, ante nangli abangke dak ke rong asar lo ma, ma? Oh, neli abangke ahoklo, neli ke rong asar lo, lasi dak non neli mekar ke hemplak hemcher pen don thomkep ra sirkep an dotanglo. Masi penang an akam abangke nelitum chingvai chingsai pensi pichun ponbomlo kedamtang anta. Pen pining ke lason angthaksi ke pichun ponji aphansi bor-idunlo.